illallah la ilaha. Bidang makrifat supaya Anda asbab, amalkanlah torikot-torikot yang manapun yang Anda ambil. Cara rauh ke mana mending nggak serek. Cara ajengan jajan atau pek. Panggampang na toriko hana mah la ilaha illallah 165 tiap tas salat. Pardu 10 menitan. Lila keneh udud sabungkus. Ini dia. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar tuh la ilaha illallah. Kunaon make jadi gandeng dikir sakit tuh. Hai amal kencing istiqomah. Mangga. Pan bare teh urang ge tereseplin da gitu tukang dikir teh. Disebut teh aliran kos listrik aliran. Komo sesat, aliran sesat. Bapak yang menentukan di satu daerah suatu amalan sesat atau tidak bukan bupati, bukan wali kota, bukan kapolres dan dim, bukan kejaksaan, bukan kepala pengadilan, tapi majelis ulama. Kalau majelis ulama sudah menyatakan sesat, maka semua pakem mengikuti, bubarkan. Kalau majelis ulama menyatakan ini benar, semua menyatakan benar dan mendukung. Amalan zikir bertorikot kalau di Sukabumi disebut jangan-jangan aliran sesat. Yang menentukan ketua umum majelis ulama. Ketua umum majelis ulamanya saya. Menang liar ai maneh. Nunangtukeun sebuah ajaran sesat atau tidak itu majelis ulama. Yang menandatangani adalah ketua umum. Ketua majelis ulamanya saya. Ketua majelis ulama juga masih kurang keahlian, masih kena ngengken. Sok memohon bantuan kepada ormas-ormas Nahdlatul Ulama, Muhammadiyah atau Persis di beberapa bidang. Ulah dianggap NU unggul kan. Kalau begitu bagaimana orang laporkan nih ajengan jajan teh ka Nahdlatul Ulama? Silahkan. Begitu Anda ke kantor Nahdlatul Ulama, raisnya saya. Aik lompat ke mana maneh? Pan ieu roisna wakil roisna ama. Saur ama mah geus kolot, nya ge rois ama maneh nu gawe mah siap mah gitu ka guru. Ya. Aduh susah, sugan kudu laporkeun ka Muhammadiyah. Cobian ka kantor Muhammadiyah, apa sakti ayeuna pengganti Bapak Roya. Siapa Bapak melapor ke siapa ajengan jajan? Ajengan jajan itu guru kami, Pak. Udah ngajar sugan kudu ka Persis laporkeun jig laporkeun ka Bandung KPP Persis. Di ditu mangeh papanggih jeung saha? Jeung Haji Budi Rahman. Haji Budi Rahman salah seorang wakil ketua yang saya bimbing kemarin umroh. Rek lompat ka mana da? Nyanyalahkeun anu bener mah capek-capek. Buku maneh nu salah teh. Nu kedul ge maneh. Aya nu kedul asa pangsunnah rasulna, aya nu getol ibadah disebut bid'ah, bangun ti balik sama kita, kitab iblis juga nu dipakena. Padahal saya mah orang legal atuh, orang ber-SK lain kiai susulumputan. Paham? Naon intina zikir teh? Semua zikir agung. Subhanallah zikir agung. Alhamdulillah. Allahu akbar zikir agung. La ilaha illallah leuwih agung. Kudu disebut leuwih da abdolu ti ditu nage. Lain cek pajejen dawuh Rasul. Sadaya zikir agung wala zikrullahi akbar. Hanya la ilaha illallah abdulu maqultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Ada zikir la ilaha illallah seperti begini itu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cekatena cak montok pisan. La ilallah. Cak karontok reungit. La ilaha illallah. Halus goreng zikir gitu. Ti iraha maneh halus-halus batur. Geus kanagrog gue gitu sote. Baheula mana sok nyalakeun maneh ka batur. Halus gitu sebut halus ngarah geunaheun teh batur. Aming orok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Halus goreng. Daripada ngaming orok empang hu. Empang hu. Halus goreng. Daripada dibobeutkeun. Aya we ari hikam mana naon teh.
Tarabiakeun omongan sete dibere ku Allah ilmu laduni keur ngomong. Dimongan ngajebredan batur meni musuh di mana-mana. Musuh hiji loba teuing, sobat 1000 kurang ke eta musuh hiji. Sobat 1000. Musuh satu terlalu banyak Pak Kapten. Sahabat satu masih kurang. Ya, sahabat 1000 masih kurang. Musuh satu terlalu banyak. Maka bagaimana menggunakan la ilaha illallah kalau memakai metode ahli tasawuf? Di antaranya adalah tuh seperti ini, lihat. Gak sembarangan menggunakan la ilaha illallah. Biasanya masuk kewe hari keempat karena sok mere ijazah karunya wet aita salat dikir mana culang cileung ningali batur sirah lagi gituan. Jadi seuri mana? Dikirna padahal can ngarti. Mantak mending terangkeun ti ayeuna nya. Ini kitabnya Qatrul Goes. Halaman 6. Lihat dalam kitab Qatrul Goes. Tuh, ya kitabnya tuh. Aya kitabna jahang teu gagapan. Sok baca ku sararea panapsu. Geus alus lah barisa sawareh. Tenan naon tenan. Geus urang laten we. Penjelasan dari Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani dalam Qatrul Goes adalah seperti ini. Sifat manusia bukan dalam daging hati, bukan di dalam jantung, tapi sifat manusia di 7 titik disebutnya latifah. Kusabab hadis menyebutkan mudgoh daging hati, dianggap daging hati itu pusat sifat manusia. Keliru Anda. Kalau Anda menyebutkan daging hati adalah pusat sifat manusia, bagaimana kalau orang dioperasi hatinya diganti? Ayo, robah sifatnya tuh. Maaf. Karena ini bukan rahasia. Salah satu tokoh nasional kita, Pak Haji Dahlan Iskan, Pak Menteri BUMN, yang sering di TV kita lihat nganyangka imah-imah kemana-mana, termasuk ke sini beliau datang. Beliau mengatakan, hati saya sudah diganti. Saya dioperasi di Cina di sana. Padahal ketika datang ke sini, untuk sebagai menteri datang nanyakan kumaha ngomeh hati kiai, memperbaiki kalbu itu gimana? Saya jelaskan kitab-kitab ini pada beliau. Bahkan saya ngaji di rumah beliau. Ulama-ulama dari Medan, dari mana-mana dihadirkan oleh beliau. Tolong diberi informasi oleh Pak Jejen mereka. Kasihan mereka disebut ulama besar, pesantren besar, tapi nggak tahu ngurus kalbu. Istilah kalbu saja masih simpang siur. Jadi sebenarnya kalbu bukan daging hati, bukan. Kalbu itu latifah kalbi, dimensi abstrak. Berada di wilayah jantung, sering disebut jantung itu sanubari. Sanubari bukan perasaan, sanubari itu sonbur. Sonbur itu nama buah, nama pohon. Ini sonbur. Sonubari kalau 3 seperti ini. Dipotong dari jauh jadi seperti itu. Love itu bohong itu. Itu bohong. Umat Islam jutaan di dunia terpengaruh dengan ini. Bahkan ulama. Ulama kayak pakai kaos, pakai love di tukang. Allahu Akbar. Ieu teh bohong ucu naon nu kieu? Ieu teh gambar jantung. Jantung itu seperti buah sonbur. Saya waktu di Jambi dipinta oleh jamaahnya Syekh Ali, seorang mursyid. Saya dipinta untuk ikut membahas tentang Syarus Salikin, Syekh Abdul Somad Al-Palembani. Menjelaskan tentang itu. Jadi kalbu itu bukan jantung, kalbu itu bukan daging hati. Sanubari bukan perasaan, sanubari itu sonbur, organ tubuh yang seperti buah sonbur. Sedangkan kalbu itu adalah kalbur robbani. Lihat dalam Ihya. Inilah gudang sifat manusia. Yang pertama adalah latifah kolbi. Nih latifah kolbi, 2 jari di bawah susu kiri. Bitaan ngabinasa ngupat pupujian yang teringan bohong lalawara karena kewajiban. Macam alaten cenah kiai mah teu pas. Tadi atuh Arabna nu gunul ha. Pan karunya batur ban teu bisa. Terjemahkannya tuh saya. Lalu di latifah yang kedua, nafsu mulhimah. Berehan ngalap cukup seayana, nanti lain waktu saya perjelas. Ini gudang sifat, ini gudang sifat. Di sini gudang sifat. Kada nemes hasad bodoh kumede syahwat ama koret tadi dinya.
Ini asbab ini asbab. Saya tidak sedang keluar pembahasan daripada hikmah kedua. Kasihan deh lu, orang masih di makom asbab tidak berasbab. Boga-boga hati rewok model gitu, ibadah kedul sakitu. Hirup koret luar biasa, toma resep diberi kubatur, tapi teneangan ubar keur ngomean hati. Sama dengan Anda bermain tajrid padahal Anda di makom asbab. Syahwat kopi ya itu jo. Setan eta hati-hati. Di tengah dada ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Istilah hakul yakin di kita baru soal sendal. Pak hilang sendal? Iya. Ini ada? Ya. Ini punya bapak? Iya. Hakul yakin Pak? Hakul yakin. Sendal? Hakul yakin kena sendal. Hakul yakin. Karena urusan dada angen, karena udud. Hakul yakin. Hakul yakin mah mencapai tujuan makrifat. Ilmu yakin pengetahuan tentang makrifat. Ainul yakin perjalanan menuju makrifat. Hakul yakin lebih kena tujuan. Anda di posisi mana saya mau nanya? Tuh cina ilmu tepati yakin mengarah karena perjalanan encan. Kasihan. Da eta ngaji hikamna. Ngaji hikamna lain di tukang masak, di tukang resep. Jago resep. Cara membuat sop adalah membuat semur begini, membuat bistik begini. Ibu suka masak tidak pernah. Jadi kalau ibu makan ngegel katel. Bagaimana menggunakan la ditarik dari pusar ke ubun-ubun la. Kita ilmu ti pangarsa guru orang sadaya. Guru orang nu ahli tauhid, guru orang nu ahli fikih. Ulah dibentrokeun jeung tauhid fikih, entong ucung jeung Quran hadis ulah dibentrokeun nu kieu mah. Justru kedah nyarungsung. Ieu teh Quran, ieu teh hadis. Mana ajengan ayat Quran anu make gambar kitu, dina Quran yang gambar kieu nya Allah. Yang ada adalah wa fi anfusikum afala tubsirun. Dalam dirimu kenapa kamu tidak mampu mendeteksi? Kenapa kamu tidak mampu melihatnya? Eta ayat Quran. Ieu teh Quran ucok. Ngan Quran ayat-ayat isyarat. Ulah nanaon teh eueuhna Qur'ana siga belet Quran teh. Hati-hati Anda. La ilaha illallah. 7 latifah diolah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.